Пусть небо будет голубым, пусть в небе не клубится дым, пусть пушки грозные молчат и пулеметы не строчат, чтоб жили люди, города, и мир на земле нужен всегда. Шулай, улым. Ер йөҙө һәр ваҡыт тыныс булһын. Күк йөҙөбөҙ зәңгәр, аяҙ. Ә күктән инде беҙгә һары ҡояш нурҙарын ғына һибеп торһон. Пусть нам всегда будет светить яркое желтое солнце. Шулай. 1945 йылдың 9 майында совет һалдаттары илебеҙҙе герман фашистарынан азат итеп, беҙгә бөйөк еңеүҙе алып килделәр. 9 май көндө беҙ Еңеү көнөн билдәләйбеҙ. 9 мая мы празднуем День Победы. Там, где пушки не гремят, в небе солнце ярко светит. Нужен мир для всех ребят, нужен мир на всей планете. Байрам. Праздник. Еңеү. Победа. Еңеү байрамы. Праздник Победы. Еңеү байрамы менән, дуҫтар! Көтөп ала бөйөк халҡым Еңеү яҙын, май айын. Баш эйеп иҫкә алырға ҡорбан булған һәр улын. С праздником!